a dyna chi'r cyfnod. Ar hanner cilch i weld y glir, ysgwydde ddim yn sgwar ar y cynfas. A chic i'r wyneb gan Jordan yn y fan honno. Yn agor allan fel spring i wyneb Robinson. A'r cwlwm coesau a cyrff yn mynd yn fwy cymhleth bob eiliad. Flash, Jordan, wedi ddal yn dyn ar hyn o bryd. Rhwng coesau Jackie Robinson. Ond ynta hefyd yn gwynebu'r ffordd iawn i achosi ychydig o boen o falle i draed Robinson. Jordan yn gydiorau i droi allan o'r siswrn yma. Amser rhedeg y bryn yn ei ddo i Jackie Robinson i droi i'r gafeiliad yma. Yw fantes y dydach chi ddiwedd pedwaredd rownd yr ornell fendigedig yma. Ac unwaith eto, cymeradwyaeth gynnes i'r ddau maflwyr sydd. Ac ysgwyd llaw, unwaith eto. Torb dawelwch, torb dawelach, ond torb sy'n gweld rhesbeth o'ch i bod. Cefnogwyr afgan y bumed rownd. O bumed rownd. Ac wrth gwrs mae'r rhai i Jordan sicrhau cwymp yn y rownd yma. Os ydi o am sicrhau bydd i golio. Os na yna i ffo, dim ond un cyflegau i ffo. Ond ar Robinson sy ar y fion o hoelio Jordan, mae'r braich Jordan yn yr awyr. Er mawr ddigrifwch i'r torf ac er holl ymdrechion Robinson i'w chadw i lawr. Dda hwnna ddim cwymp. Ac efallai mae codi naif Robinson. A dyna'n wir mae o'n i'n neud. Pen i'r bol i wanio Jordan. A Robinson efallai wedi penderfynu mai dyma'r amser. Diolch yn onest. Postio Jordan wedyn. Mae pawb yn gwyno. Efo mae Flash Jordan. Ni'n bostio fyny eto yn methu'r cyl yma. Y dianc rhwng goes na Robinson. Yn mynd am y cranc ond yn methu. Robinson yn llwyddo i osgoi'r cranc yn y fan honno. Mae'n ymlaen yn gyflym. Ac unwaith eto, mae Jordan y cyl hwn yn osgoi y cranc. Mae'n ymlaen yn gyflym. Ond mae'r gafeiliad y cyl hwn gan Mike Flash Jordan, y cwymp oedd rhaid iddo fo'i chael wedi dod iddo fo ar ôl cyd-symud cyflym rhwng y ddau. Yr ail ar gwmp gyfartal i Mike Flash Jordan. Ac felly, y cyfan i ymladd amdano fo yn y rownd ola'r ornest yma. Cefnogwyr allan y chweched rownd. Y rownd erbynol felly. Mike Flash Jordan a'r ffefrin Jackie Robinson. Come on, come on. Ac unwaith eto, mae'r orychafiaeth yn gan y Robinson. Mae'n trio bob ffordd. A mae'r cyfeiliad bron iawn gan y ddau ohonyn nhw. Ar ddau. Roi un braich i fyny ar ôl y llall. Ar ddau mewn perygl o golli. Yr ail gwynt. A'r gwynt byddai'n fuddigol i'r gwrthwynebydd wrth gwrs. Tafiad Kevin gan y Robinson. Ond Jordan yn ei droi i'w fantes i hun. A'i glifio fo wedyn yn cael am glistio Jordan. Iawn yn llwyddo i gael gwyb Robinson yn sylfori'r perygl ac yn gen i orau i ddiag bo'r gyflym ac i ddiag. Mae'n chwyth gan Robinson. Robinson wedyn yn disgyn bron iawn i'r naid coes. Ond yr hapen i ach i fo ar y ddau maflwr yn gwahanu ar yr hapen. Clo pen yn ffoen chwyth gan Jordan. Go bryn y gwnaeth Robinson ilgio nawr, y rownd olaf. Yw 3 munud ar y mwyaf sy'n ganddo fo, i ddiodd er boi.
mae ar llwyddo i ddianc beth bynnag. Mae Jordan yn cael ei bostio. Ac mae rhywun yn cael y teimlad mae Jordan i'r fwyaf balch o glywed y glodder fyno fod gael ei bostio eto. Ac unwaith eto, Jordan, sy'n y llawr, ac yn mynd cyfri'r dyfarnwyr. Ac eto, ac yn mynd am ildiad y cno hwn efallai. Mae yma'n poen dros ysgwydd Robinson. A'r ddau gol yn cwrdd ar llall. A Jordan fel Robinson yn gorffen ar ei ger. Jordan sy'n fyny gyntaf hynny fi ddol. Ond i Robinson, mae'r symudiad yn dod yn mynd am yr hoeliad a'r ail gwib a'r gwib fuddigol i Jackie Robinson. Jackie Robinson o Stockport yn curo'r bachgen y maflwr rhan amser o Fan Ceinion mewn gornell bendigedig. Yn y chweched rownd, y drydydd a'r gwmp enillol ddigol i Jackie Robinson.